Je bent in beeld. Je bent in beeld. Ik maak een filmpje voor je. Hier in Laaksum. Nou, dat vind ik wel heel speciaal. Nou, ik vind dit ook speciaal om te zien dat jij Ja. Oh ja, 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 ja. Ja. Alsjeblieft. Oh ja, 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 dat moeten we toch nog wel eens een keertje doen. Er staat buitenzorg op de vast hier altijd. Ja, geweldig. Ja, ja, ja. Oh, wat leuk dat jullie er zijn. Ja, dat is toevallig meteen in de winkel. Ja? Ja. Ja. Ja, dat is ook zo. Ja, maar goed. Ja. Het was alweer even geleden dat we elkaar gesproken hadden natuurlijk. Dus, nou, nou, leuk. Welkom. Ja, we zouden natuurlijk lekker deels buiten. Maar goed, we nog snel geprobeerd op te halen. Maar het is Ja, mooi hè? Ja, ik kon een beetje door het weer heen komen. Oké. Te breien. Oh ja, dat, oh ja, dat is ook zo. Ja, dat is ook zo. Ah, nou, super. Ja. Super. Ja. Ja, nou ja, het is erg vol natuurlijk. Ja, ja, ja. Nou ja, goed. Nou, ik moet wel zeggen dat ik Even in gleske derby. Ja, ja. Maar dat wil niet. Het is Leave famylje, freonen en kennissen, ik bin hiel bliid dat jimme hjir allegear binne by de iepening fan myn earste soloprojekt. Ik ha der rûn 14 maand nei tawurke en bin ek hiel bliid dat it no einlik safier is. In prachtige lokaasje. Ik bin Jan de Vries. Hiel dankber dat ik dizze rúmte brûke mocht fan dy. Datst it beskikber steld hast en ja, sûnder dyn meiwurking hie dit net plakfine kind. En hiel erch bedankt. No ja, no is ek wer in bytsje oprêden. Ja, seker. Ja, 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 nee, mar hiel erch bedankt dêrfoar en, en ek foar dyn moaie gearwurking. Geweldich. Dankjewol. Ik wol no hiel graach it wurd jaan oan dichter keunstner Wilco Berga. Sa waakst dan it gers, sa rûkst wer it hea. Sa hearst dan har lûd, sa sjochst wer har lea. Sjochst rûnom de see, sjochst rûnom it lân, stiest wer yn it gers, sa ferliest dyn ferstân. Sa sjochst har hier yn it skom fan 'e weach. Yn amers fol molke sjochst de glâns fan har each. Hearst by see de skiep, stiest yn 'e stoarm, hearst it wer yn 'e sliep, it lûd fan lang lyn. Dizze rigels komme út it liet It Gers. Se geane oer oantinkens, oer it ferline, oer de bernetiid. It begjin dat jin hiele libben in rol spilet. Je tinke geregeld werom oan je berteplak. Je tinke oan it lân, it fee, it hea. Je tinke oan de marren, de see, de fiskers. As wie dat alles in moaie freondinne fan doe. Dan gean je wer fierder mei nije dingen. Mar der is gjin nij sûnder it âlde. En dat is presys de reden dat we hjir binne. Tjitske is begûn by it begjin, har famylje. Har heit wie en is fisker. Dy syn heit wie fisker. Iderien wie fisker, yn Laaksum en yn Starum. Mar it gong allegear net samar by Tjitske. De ôfrûne jierren hat se socht en socht nei manieren om út te byldzjen wat se fielde. Doe hat se de iene nei de oare jas útdien, sa't se sels seit. Oant se as fansels by har laach útkaam, de fiskerij. En doe wie dêr Tom Mercuur, dy't har sei dat se op 'e goeie wei wie. Mear hie Tjitske net noadich om entûsjast fierder te gean. En it resultaat kin jim dus no bewûnderje op har earste solo-tentoanstelling dêr't je midden yn stean. Mar no earst it gedicht Yn Laaksum. Te hier yn Laaksum, frijsteand ûnderkommen. Sliepe kin men ûnder it spingerich panstrutsen dak. Dizich útsicht op 'e mar, alle dagen fûgelpanorama. Oan 'e ein fan 't maisfjild eigen oanlisplak foar jim stielen skou en houten jol. Te besjen yn Laaksum, lânskip fan ús bernesimmer. Draafdest oer it smelle kowepaad, dwers troch it skieppewol omwuolle stikeltried, by de skeanten del om 'e skippen te begroetsjen. Heit syn bun barstende fol mei iel. Te betinken yn Laaksum. By ûndergeande sinne sylden oarlochsskippen op it klif oan. Heardest gjolpen fan ruters mei lâns en blinkend swurd. Yn dy jierren hie de dea in burd. Wiest jong noch, mei musket en faam, om te deadzjen âld genôch. Te oertinken yn Laaksum. In jonge hat syn libben jûn foar dizze liemen hichten. Syn leafde is hjir bleaun mei 't fiskersbern. Doe't men de see it tij ûntnaam, foel in stilte. Fan de fioele in sonoare snaar dy't bruts. Te keap yn Laaksum. It skip fan heit en dy syn heit. Hast it fan jongs oan yn 'e tars set. Yn 'e lêste stoarm is 't fan 't anker slein. Hast it fêstlein op it netflues. Kinst de grûn. Rinst op lieme fuotten nei de kant, hoechst nea wer te hoazen. Helje mar op yn Laaksum, brune seilen te goed om wei en om mei alle winen thús te kommen. Wa wit is 't âlde hûs wer frij, fynst op it stookplak noch fjoer en komst mei rikke iel werom. Wa wit is moarn dy rûge mar wer see en sâlt. Te hearren is it fluitsjen fan 'e swanneflecht, doe't wy mei reade hollen troch it fjild draven. By stoarm sitte we rêch oan rêch op 'e bûthússouder. By stil waar roeie wy de mar op en by mist roppe we de kant oan. Altyd komt der lûd werom. Bist yn Laaksum, netten drûgjend yn 'e wyn. Sjochst de reekplom boppe it giele simmerfjild. Leist de skou wer yn 'e haven dy't gjin tiid ken. Eagest oer it wyld skomjend winterwetter. Bist de lêste fisker. Bist yn Laaksum. Dan binne we no ta oan de lêste iepeningshanneling. Tjits, wêr bist? Ja. Fan herte lokwinske mei dyn earste solo-tentoanstelling. Nou, Op sa'n moai plak. Dankjewol. En ik bin tige bliid datsto it iepenje woest. Echt fantastysk. Graach dien. Ja, super. Ik set se hjir op near. Ja, dankjewol. Dankjewol. Nou. We binne klear. We binne klear. Is de ketel even. Ja, ik heb wel hele leuke dingen erop staan, hè? Oh shit. Ach. Nou, jammer joh. Jullie gaan dan s'avonds als je niet in dit.